Big up Crosses TV. Crosses TV, what a way yuh come out with the latest and the greatest. Oh, girl, because guess what? Aisha dem is the type of girl dem like fi talk things. Aisha dem like to talk things and like to go like dem waan bully people. And remember, no girl can't bully we. So mi and Trento just draw back. Mi nuh like this. Unu tell Trento fi come over yah so and Pebbles. Unu tell Trento fi come over bloodclaat yah so. Yuh understand mi? Dem bad mind. Miss Lady, she bad mind Ishawna. Miss Lady hate Ishawna. Miss Lady, yuh hate every bloodclaat body. Yuh bad mind up to Porcelain. Yuh bad mind up to bloodclaat Porcelain and Porcelain. As bad as how things be, and Porcelain and mi nuh have nothing. But guess what? Yuh bad mind Porcelain, no bloodclaat dirty mystery man. Yuh bad mind every bloodclaat. Yuh bad mind Ishawna, 'cause yuh never get a hardship. Yuh deh a long time. Yuh deh a long time when body a give way. Yuh come get yuh bloodclaat body. Yuh still nuh get a hardship. Nothing about yuh a bloodclaat. Nothing about yuh a blood. Mi nuh business. 'Cause Pebbles a look good name from dem. Mi nah look no bloodclaat good name from no gyal weh waan bloodclaat kill mi and mi bloodclaat friend. Mi nah look no good name. If Pebbles a look bloodclaat good name, Pebbles look bloodclaat good name. Mi nah look no bloodclaat good name. Mi nah look no bloodclaat good name. 'Cause the whole dem a wicked, no bloodclaat. The whole dem a wicked. And dem nah kill mi and no bloodclaat. 'Cause guess what? Mi and her pon no bloodclaat. I'm gonna show this on the key. Bloodclaat win we. Yeah. And anything a bloodclaat, anything, 'cause mi got her back and she got my back, no bloodclaat. Yeah. And I get before bloodclaat this, and I remember mi bloodclaat tell mi that. Remember mi bloodclaat tell mi, 'cause mi can know when gyal bloodclaat with mi. For when gyal wanna bloodclaat with mi. And that mi a tell yuh now. So mi need no gyal bloodclaat. Pebbles don't want to be involved. She can stay weh she, and Pebbles can do what she want for bloodclaat. Mi nah force no girl fi come pon her life, come share for mi. Yeah, 'cause inna real life, mi know mi nuh mascot gyal and no girl can't lick mi. Yeah. Inna real life, Ishawna, if yuh dare lick mi, Ishawna, if yuh dare bloodclaat ramp with mi, TikTok Macabre and Erin Spratt, down a bloodclaat Page Road, dem a fi go far. Mi nah ask yuh that bloodclaat, Ishawna. Ishawna, what do you when yuh bloodclaat? And we are not, we are not, we are not Trent, we are not Trent, we are getting technical. Ishawna, what do you when yuh bloodclaat hand broke? Yuh walk and tell everybody seh 16 broke yuh hand. Come talk about that bloodclaat war weh yuh lose. Come talk about that war weh yuh bloodclaat lose when a four dem so cold. When dem beat out yuh bloodclaat, dem lick and lick, yeah, dem mash up no bloodclaat. Dirty Ishawna, come a go like some a bad gyal. Unu bloodclaat bad gyal. Unu bloodclaat bad gyal. And no gyal nuh afraid a unu. Beat up yuh bloodclaat. Ishawna, memba use dem. Ishawna, wait. Memba you dem bloodclaat use fi sign out bloodclaat Chisney name out a the bloodclaat people dem cat. Ishawna, don't mek mi get it technical. Ishawna, don't mek mi get it bloodclaat technical, 'cause mi a go mek the people dem lock unu up. Mi a go mek the people dem lock unu up, no bloodclaat. Ugly is ugly. Mi a go mek the people dem lock up unu dirty bloodclaat. 16 is supposed to own any amount of car, can take out car. 16 other BMW weh yuh take out, yuh know, every day yuh walk and murmur about it when yuh usually go on a gambling house, seh, "Sorry, yuh take out car." Go and walk and take out car inna bloodclaat. The way unu rich and stuff, unu woman a top gyal. Unu shoulda been a buy car life cash pan a top bloodclaat gyal. Unu a zero. Unu can't pass the gyal. The whole thing a come seh. The whole thing a come up here come seh. The whole thing a come up here and seh. Whole thing a come up here and seh. Emily have syphilis. Emily have AIDS. Emily this. Emily that. Emily a madam. Emily a bloodclaat mad, yuh know. Emily a bloodclaat mad, yuh know. Everybody a mad, yuh know, bloodclaat. Give me a 5 minutes. Aliyah, eh? Aliyah! Memba yuh know seh every bloodclaat, everything weh bloodclaat 16 do. And Pebbles fuck 16. Talk! Ishawna! Oh, yuh bring him out to mi. Ishawna, yuh can't bring him out to mi. Yuh can't bring him out to mi. When yuh man waan fuck everybody. When yuh man waan fuck every bloodclaat, everybody, Ishawna. Yuh man waan fuck. Yuh man suck big. I see your report when you go to Bestie, shh, Bestie, shh, shh, Bestie, dem seh mi have AIDS and a it mi a work with. Ishawna, 16 have AIDS and him born, 16 born with the AIDS. And yuh struggle with 16 fi come a bloodclaat foreign. Yuh struggle with 16, yuh struggle fi buy the plane ticket go a bloodclaat Spain. And when yuh reach a bloodclaat Spain, yuh struggle with him fi come a Mexico. Come tell the people about the hell and powder house weh yuh go through when yuh go bloodclaat Mexico, so cool. Yuh come inna bloodclaat argument with people. We supposed to walk and mind any bloodclaat man who want mind, 'cause guess what, want mind clean cocky and good hood. Yeah, we a wash off good cocky. We nah wash off no porn star. We nah wash off no porn star weh nuh loyal to we. 'Cause remember yuh man seh him run yuh bloodclaat head. When mi deh inna the dance dem, no bloodclaat, my girlie. Seh when mi touch inna the straight dance dem, humble way, mi can feel intimidate. So yuh don't care bloodclaat rock with mi. Post the video and win. Ask 16 why the reason him hate bloodclaat Beenie Man. Because him Beenie Man. Wait, let me tell that story there. Let me tell that story there. Ishawna, Ishawna, listen up, people. Ishawna, listen, Beenie Man, one my ex. One day, one something deh a keep over Queens. I think Kenny deh deh. And Ishawna, Kenny and bloodclaat Beenie Man and 16 go the dance over Queens. 'Cause a mi did give 16 the money the day fi pay fi the one dem entry go in. 'Cause I think dem need fi make up and pay go inna the party. And bloodclaat 16, when yuh drop off Kenny, yuh have Beenie Man hood inna yuh mouth and nyam it off the bloodclaat. Yuh fuck Beenie Man hood. And that's how yuh bring down Beenie Man. Yuh walk and class Beenie Man, seh Beenie Man have soap and everything. And upset fi Beenie Man, 'cause yuh want Beenie Man fuck everything. And upset fi Beenie Man, 'cause yuh want Beenie Man fuck yuh. And Beenie Man seh, nah, bloodclaat fuck yuh. Dirty woman, yuh walk and yuh bring down likkle bwoy. Yuh walk and yuh bring down Beenie Man. And yuh still make Beenie Man, yuh suck Beenie Man cocky. And yuh still Beenie Man is yuh biggest hater. Yuh hate Beenie Man. Come tell Ishawna why yuh hate Beenie Man. Come tell, when Beenie Man tell mi, mi and Beenie Man fight no bloodclaat. Last week when yuh inna the bloodclaat dance, yuh a power with yuh four bloodclaat mate dem. Mate. Every minute Bobby turn back way by four bloodclaat mate. Every minute Bobby turn back way by yuh, so that get a pussy fi suck out, to come suck out mi whole. Yeah, big clown. Big bloodclaat clown. Big bloodclaat clown. No about bloodclaat, oh no. I, 16 can't argue mi 'cause 16 suck up the A bloodclaat sit down engagement bloodclaat party and the child name Peanut. And bloodclaat Aliyah know wah a gwaan and a laugh, Aliyah laugh off a unu. And 16 make the child leave from New York and gone a bloodclaat Tennessee. Tell mi seh him want the bloodclaat child. So how unu bring unu mouth to mi? 16. 16. Him a bloodclaat it, and him gonna intimidated. Unu can't rock with. Unu can't bloodclaat rock with. Unu can't rock with. Yuh always need fi come rush up about people bloodclaat people. Unu always want come bout the bloodclaat bwoy dem. And want bring down the bwoy dem. And behind closed door, unu want tek the bloodclaat bwoy dem. And the bwoy dem nah lie down with unu. The bwoy dem nah lie down with unu. All the body unu have dem nah lie down with unu. And we weh nuh have no surgery a beat unu bad. Unu care bout the body. Care bout the bloodclaat body. Oh. Ugly, ugly. No, no, can't play with bloodclaat mi. All bloodclaat mystery lady. And yuh tek out the whole of the fillers dem out of yuh face. Yuh face drop down no bloodclaat. So how unu fi bring unu mouth to mi? Unu need to step down. Mystery lady is the old lady now. Mystery lady is the old man now. You's the old man now. So yuh need fi go to sit down. Yuh need fi go to sit down, post the bloodclaat video and win. Ugly bloodclaat. 16. 16. 16. A bloodclaat porcelain. Yuh see bloodclaat porcelain man. Yuh see bloodclaat porcelain man. Yuh see bloodclaat porcelain man. And a talk bout yuh want fuck porcelain man. Oh, yuh want come talk to mi? Hey, remember seh yuh a bloodclaat ex-mother. Have a bloodclaat conversation here. Hey, only thing seh, we a porcelain. We, hey, hey, Ishawna, Ishawna. Fuck yuh bloodclaat, bloodclaat place technical. 'Cause yuh know yuh nuh bloodclaat like porcelain. Yuh don't like porcelain 'cause true porcelain as a China girl. And batty batty a gyal weh always a do road. And a friend fi her own. Unu bad mind every gyal weh make money. know seh yuh know everything weh bloodclaat 16 do. And nuh dat bout it. Memba weh di other day over bloodclaat Nation Boss engagement party. Mi seh every time a little laugh off a Ishawna so. Listen now, but Nation Boss know dat too. Nation Boss bloodclaat know dat too. 'Cause a bloodclaat Smiley 16 waan fuck. Call yuh bloodclaat name. 'Cause yuh know every bloodclaat thing weh 16 do, dat mi bloodclaat seh. Ishawna di man and a gyal weh mi waan bloodclaat be. Post di bloodclaat video and win suck good ugly teeth sauce. Miss Lady always inna words wid mi, 'cause guess what? All a fi har man dem always waan fuck mi, and mi turn dem down. Miss Lady man dem always waan fuck mi. Beard. A bare black, a some thick coat. Bare booty she wear. Bare bloodclaat booty. And put yuh size by yuh finger, so. Yuh dirty. Ishawna, Ishawna, all now. Ishawna, all now yuh cyaan tek out di bloodclaat. Ishawna, yuh cyaan bathe off. All when yuh try fi bathe off and yuh cyaan bathe off. Mi seh 16 walk and fuck down di whole America. 16 just a walk and fuck pon har so. Just a fuck, fuck pon har so. And every time mi hear bout di bloodclaat argument dem, I seh so one time, mi and bloodclaat Tina nuh friend, and Tina call and tell har seh she hear bout one argument wid she and har man, and she diss up Tina and tell Tina seh she nuh want a gyal call har bout har man. Gweh, unu a man poop, unu sick fi disrespect. Hey, di last time mi check, di last time mi check, bloodclaat 16 seh, I mean, when Ishawna bloodclaat head and anything mi tell har seh, di raccoon, bloodclaat, di ugly gyal dem seh anything him tell yuh seh, yuh haffi bloodclaat work wid. So how yuh fi bring him out to mi? 16 waan bloodclaat fuck off mi bloodclaat daughter. I'ma tell him. I want proof. We a send, and memba, 16 engaged to my daughter. My daughter, and a strength seh daughter alone. My daughter too. I'ma have di video inna mi phone. A just true mi don't waan put out mi pickney. A just true mi don't waan put out mi pickney pon di media. When di bloodclaat suck out tongue a gwaan, ain't no gwaan allow mi. A last week, inna week, yeah. A who dis? Yeah. Every day yuh get up a yuh class, yuh bring down Beenie Man, seh Beenie Man fi go look a work. Stop walk a worry bout Beenie Man and worry bout yuh bloodclaat self. 'Cause yuh do how much chin work, and mi nuh see weh yuh do. Buying a owning a car inna foreign don't mek a bloodclaat sense. 'Cause mi nuh see weh unu a do wid bloodclaat money. 'Cause money nuh show pon unu. Money nuh bloodclaat show pon none a unu. Unu fi ever put nuh bloodclaat, unu come suck mi wid a big canal extra and suck out di blood, di syphilis, everything out a mi pussy hole.